na mandu akomandai ndiwo weruza wachilungamo. Zoti wazuka usana adye alibe nazo filimu akafuna kuweruza mokomera moyo wako, iyeyi ndiwo weruza wachilungamo. Zoti akuchimuda anakuukira usana chimwe alibe nazo ntchito akafuna kuweruza mulandu wako, amaweruza mwachilungamo. Ndi chifukwa chake masana ano akuti chani, mtundu wina uliwonse umulemekeze Yehova, umutamande Yehova, umuuse iye chimene ali. Ine pajani mamutchula momveka bwino wapa yekha. Haleluya. Tiye nayo ni munthu wa Mulungu. Pakuti inu mumaweruza mitundu ya anthu mwachilungamo ndi kutsogolera mitundu ya anthu dziko lapansi. Akuti iyeyo ndi amene amatsogolera mitundu ya anthu pa dziko lapansi. Ena akuti iwe sioyenera, kumwamba kukuti iwe ndoyenera. Ena akuti ife tinazolowera, azibusa akulu mimba, kumwamba akuti ang'ono aso ni machonga. Ena akuti timafuna anthu amene zakudya zimayamika nthupi, aliwonse ayamika waso tikwaziwa. Akuti iye ndo weruza wachilungamo. Satengera za nthumba. Pali anthu ena amalamulira pamalo chifukwa cha za nthumba, oweruza wachilungamo alibe nazo. Ngati iwe uli ready, tiki ndi ready basi, blue ndi blue basi, kaya zili nthumba zako kaya mulibe zako, koma iye amaweruza chani?